Horas ma di hita sudena. Protokol kesehatan. Salam sehat. Andorang so tamulai parmingguonta, martangiang ma hita di bagasan rohanta. Marende ma hita sian nomor 24, ayat 2, ayat 2, jongjong ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Disuru Debata do Anakna gabe pardengganan taringot tu dosanta. Hamu ale angka dongan, molo songon i dihaholongi Debata hita, ingkon dohot do hita masihaholongan sama hita. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, na songkal jala na bonar, dialo Ho do na ginjang marroha, jala dipatimbo Ho do na serep marroha. Alani hupangido hami tu Ho, sai ramoti hami, asa unang jungkat hami, unang ginjang rohanami, alai togutogu hami marhitehite Tondim, asa unduk, serep, tobok jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut. Ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hita. Haleluya. Patik di minggunta sadari on, i ma sian 1 Petrus 5 ayat 7. Tinggalhon hamu ma nasa na hinolsohon ni rohamuna tu Ibana, ai disarihon do hamu. I do sahatna. Rap manogogo ma tu Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikMi. Amen. Marende hita. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangol on, marhitehite Anak haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami, angka na mangarsakhon dosanami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami i. Lehon ma tu hami Tondi na Badia, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhaporseaon laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ro ma hamu tu Ahu, asa mangolu tondimu, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dakdak, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Hundul ma hita. Dame do Epistel di minggunta sadari on, i ma daina sian Ende 2, mamungka ma sian ayat 8 sahat tu 13. Ende 2, sian ayat 8 sahat 13, tajaha ma marganti suring. Di rupa soara ni hasidungan ni rohangku do i, ida ma, nunga ro Ibana maringkat sian angka dolok, marhajingjang di atas ni angka robean. Dung i mangkuling ma hasidungan ni rohangku, didok ma mandok ahu: Hehe ma ho, ale hasoloan ni rohangku, na maliutus jala ruar ma ho. Nunga pola mullop angka bungabunga di ladang, nunga jumpang tingki parendeon, nunga pola tarbege soara ni anduhur titi di tanonta i. I do sahatna. Martua do na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahendangkon ma haporseaonta i, songon na hindangkon ni donganta saporseaon sian dolok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumpa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tubuhon ni si Maria, na bageagean sian Tondi Parbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di punguan ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul siamun Debata Jahowa Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana pamulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting na masa di hurianta di bagasan minggu on. Syalom, horas ma di hita. Warta Jemaat Minggu tanggal 29 Agustus 2021. Yang pertama, nama minggu kita hari ini adalah Minggu ke-13 setelah Trinitatis dengan topik Tuhan Mengetahui Isimu. Pada hari ini, Minggu tanggal 29 Agustus, Pendeta Fungsional HKBP Mampang, Inang T.D. Sitompul, melayani di HKBP MT Haryono. Yang ketiga, berita dukacita. Telah meninggal dunia pada hari Rabu tanggal 25 Agustus 2021, Amang G. Sirait pada usia 81 tahun, lahir tanggal 10 November tahun 1939. Alamat di Jalan Mampang Prapatan 2, nomor 52, RT 8, RW 2, Jakarta Selatan, dan masuk di sektor 2. Pemakaman telah dilaksanakan pada hari Jumat kemarin, tanggal 27 Agustus, di TPU Kampung Kandang. Kiranya Tuhan menghibur dan menguatkan keluarga yang ditinggalkan. Yang keempat, persembahan ke altar pada hari ini, Minggu tanggal 29 Agustus, kita mengadakan persembahan ke altar untuk keperluan pengembangan ibadah dan musik HKBP, dan pada hari Minggu tanggal 5 September, kita mengumpulkan persembahan untuk keperluan Pesta Gotilon tahun ini. Yang keenam, partangiangan sektor. Pada hari Selasa tanggal 31 Agustus, pukul 7.30 malam, akan diadakan kebaktian sektor melalui Zoom atau virtual meeting dengan ID yang tertera seperti biasa. Untuk sektor 1 di keluarga Amang A. Simangunsong, Inang boru Siagian. Yang ketujuh, PA. Pada hari Rabu tanggal 1 September pukul 9 pagi akan diadakan PA lansia. Pada hari Kamis pukul 2 September, tanggal 2 September pukul 5 sore akan diadakan PA perempuan. Pada hari Sabtu tanggal 4 September pukul 5 sore akan diadakan PA remaja. Dihimbau kepada kita semua ruas untuk dapat mengikutinya. PA masih dilakukan secara virtual melalui Zoom meeting dengan ID yang tertera di warta jemaat. Yang kedelapan, baptisan kudus. Diberitahukan bagi orang tua yang sudah mendaftarkan anaknya untuk mengikuti baptisan kudus, pelaksanaan bimbingan pada hari Minggu tanggal 12 September pada pukul 11 siang di konsistori. Sakramen baptisan kudus akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 19 September 2021, diikuti oleh tiga orang dari sektor 5. Dan pada hari Minggu tanggal 26 September diikuti oleh dua orang dari sektor 1. Pelaksanaan akan mengikuti protokol kesehatan. Yang kesembilan, setiap tahun gereja kita mengadakan pesta Gotilon, dan pesta puncak Gotilon akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 31 Oktober. Adapun beberapa rangkaian kegiatan antara lain celengan keluarga, bazar, dan bazar online. Dan pada hari Minggu tanggal 29 Agustus akan dilaksanakan bazar oleh sekolah minggu, dan pada hari Minggu tanggal 5 September dilaksanakan oleh remaja HKBP. Nomor 10, sesuai dengan surat keputusan gubernur tentang kegiatan peribadatan di rumah ibadah selama PPKM dengan jumlah kehadiran 50% dan hasil sermon parhalado pada Jumat tanggal 20 telah disepakati dan dilaksanakan ibadah tatap muka pada hari Minggu ini tanggal 29 Agustus dengan melaksanakan protokol kesehatan yang dapat dilihat di warta jemaat. Adapun menindaklanjuti poin tersebut, pembagian sektor dalam beribadah. Sesuai dengan hasil sermon pada hari Jumat tanggal 20, telah disepakati dalam mengikuti ibadah yang Minggu disesuaikan dengan protokol kesehatan, maka kehadiran jemaat berdasarkan pembagian sektor. Dengan pembagian dapat dilihat di warta jemaat untuk Minggu tanggal 29 Agustus atau minggu ini pukul 7 pada sektor 2, 3, 4 dan pukul 90 Pukul 9.30 diikuti oleh sektor 1 dan sektor 5. Pembagian detail untuk minggu-minggu selanjutnya dapat dilihat di warta. Dan ke-12, pesan atau surat pusat HKBP yang akan kami bacakan setelah warta jemaat ini. Ulang tahun dan kelahiran, majelis dan jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran kepada anggota jemaat yang berulang tahun dalam minggu ini. Firman Tuhan, umur panjang ada di tangan kanannya, di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Yang ke-14, persembahan, ucapan syukur dan yang lainnya dapat kita baca di lembaran warta jemaat ini. Demikian warta jemaat ini disampaikan. Tuhan Yesus memberkati. Kami akan bacakan surat dari Ephorus HKBP Pearaja Tarutung tertanggal 27 Agustus, hal tentang laporan bulan Agustus dana pensiun. Terlampir rincian pemasukan dari distrik ke kantor pusat. Kepada yang terhormat seluruh warga dan majelis gereja HKBP di tempat masing-masing. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah kiranya yang menyertai saudara-saudari. Menyusul surat tertanggal 29 Juli 2021 dengan nomor 1259 tentang laporan bulan Juli penggalangan dana pensiun untuk penyelesaian utang HKBP ke dana pensiun melalui gerakan Rp1.000 per hari dan dalam bentuk lain seperti amplop, persembahan syukur, dan malam dana. Sini kami akan sampaikan pemberitahuan tentang uang yang masuk dan uang yang keluar dari kantor pusat terkait dengan dana pensiun per tanggal 27 Agustus 2021. Pemasukan, adapun pemasukan yang melalui rekening dana pensiun, yaitu empat rekening, rekening BNI, rekening BRI, dan dua rekening Mandiri, dengan total yang masuk sejumlah Rp1.514.753.027. Yang kedua, ke rekening khusus pemerhati kasih HKBP melalui rekening BNI dari warga jemaat dan yang bukan warga jemaat sebesar Rp8 miliar. Jadi total yang diperoleh pada saat ini sebesar 9 miliar 545, koreksi, Rp9.514.753.027. Dan adapun pengeluaran pembayaran ke dana pensiun HKBP di Medan tanggal 26 Agustus 2021 dari empat rekening sebesar 1,5 miliar, dan pembayaran ke dana pensiun di Medan dari rekening pemerhati kasih pada akhir Agustus ini sebesar 8 miliar. Total yang sudah terbayar sampai dengan akhir Agustus 2021 sebesar 9,5 miliar. Karena itu, hutang yang sudah terbayar sampai akhir Agustus sebesar 91,88 miliar, dengan keterangan 82,38 miliar sampai Juli 2021 dan 9,5 miliar sampai Agustus 2021. Kita cukup bergembira di bulan Agustus ini dengan adanya penerimaan bersumber dari yang mengasihi HKBP, yaitu dari pemerhati kasih sebanyak 8 miliar dan ruas atau jemaat sebanyak 1,5 miliar. Sebagaimana yang sudah disampaikan pada surat bulan Juli tahun 2021 yang lalu, Ephorus telah membentuk tim yang bertugas untuk membantu pimpinan HKBP dalam menangani proses perpindahan pensiun dari PPMP ke PPIP dengan menggunakan jasa DPLK. Oleh karena itu, dengan segala kerendahan hati, kami mengucapkan penghargaan dan ucapan terima kasih kepada seluruh kalangan yang telah memberikan persembahan kepada Tuhan dengan membantu dana pensiun hingga di akhir Agustus ini. Kami yakin, sekalipun kita bergumul karena pandemi Covid, namun kita bersemangat dan meneruskan usaha untuk menutupi utang HKBP ke dana pensiun. Marilah kita saling mendoakan dan saling membantu dalam menghadapi pandemi Covid ini dengan segala akibat buruk yang ditimbulkannya. Marilah kita juga bersatu bersama seluruh rakyat Indonesia dalam melakukan anjuran pemerintah guna menghentikan penyebaran Covid ini, agar kita dalam penyertaan Tuhan dan dapat terus membangun bangsa dan dapat meneruskan pembangunan bangsa yang sangat mendesak. Marilah kita mendoakan pemerintah yang dipimpin oleh Presiden yang akan membawa kita keluar dari penderitaan ini dan dapat memulihkan keadaan masyarakat dan bangsa kita. Demikian pemberitahuan dan ucapan terima kasih serta permohonan ini kami sampaikan. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Teriring salam dan doa, Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus, tertandatangani Pendeta Doktor R. Butarbutar. Mari kita satukan hati dan pikiran kita. Kita berdoa. Bapa kami yang di surga, Bapa yang kami kenal melalui Tuhan kami Yesus Kristus, puji dan syukur kami panjatkan ke hadirat-Mu, Tuhan. Terlebih saat ini gereja kami, HKBP Mampang Prapatan, dapat diizinkan untuk memulai kembali beribadah melalui offline. Bapa di surga, untuk itu kami tetap mengucapkan syukur dan kami yakin, kami percaya bahwa ke depan kami juga tetap boleh menyelenggarakan ibadah offline ini secara terus-menerus dengan mematuhi protokol kesehatan yang ada. Kami juga mendoakan untuk warga jemaat kami yang saat ini masih rindu dan tetapi tidak dapat mengikuti ibadah pada saat ini. Bapa, kami yakin, kami percaya bahwa mereka berkumpul bersama kami untuk menaikkan syafaat ini kepada-Mu, dan kami memohon, Bapa, kiranya Tuhan jauhkan, Tuhan angkat pandemi ini, Tuhan angkat sakit penyakit akibat Covid ini, sehingga kami boleh berkumpul bersama-sama memuliakan Tuhan di tempat ini. Kami juga bersyukur, Bapa, untuk para saudara-saudara kami, khususnya ruas kami yang telah sembuh dan telah berangsur-angsur sembuh, Bapa. Kami mengucap syukur untuk hal itu, dan biarlah Tuhan, kami rindu mereka pulih dan kembali seperti sedia kala untuk melanjutkan aktivitas kami. Bapa di surga, terlebih kami juga tetap berdoa, Bapa. Kami memohon, ya Tuhan, beri kami kekuatan. Saat ini banyak kegiatan-kegiatan yang dilakukan dalam pelaksanaan secara virtual ataupun daring, baik itu kegiatan bersekolah, baik itu kegiatan bekerja, dan banyak juga, Tuhan, kegiatan-kegiatan yang terhalang akibat pandemi ini. Untuk itu, Tuhan, kami mohon, Tuhan, jamah kami, beri kekuatan kepada kami, jauhkan roh-roh kejenuhan kami, dan mampukan kami bekerja, Bapa, bersekolah, dan beraktivitas lainnya seperti biasa, agar kami boleh menikmati berkat-berkat Tuhan yang Tuhan berikan kepada kami hari lepas hari. Pada hari ini juga, Bapa, kami berdoa khusus untuk keluarga Amang Sirait. Bapa, Engkau telah panggil Amang Sirait ke hadirat-Mu. Kami mendoakan, Bapa, biarlah Tuhan saja yang memberikan kekuatan kepada keluarga yang ditinggalkan, kepada inang, kepada anak-anaknya, dan kepada pomparannya. Bapa, kami yakin dan kami percaya Tuhan mempunyai rencana yang indah untuk keluarga ini. Untuk itu, Bapa, tetap Engkau pegang mereka dalam memasuki hari-hari selanjutnya untuk tetap berpegang teguh kepada Tuhan. Kami juga mendoakan, Bapa, kegiatan-kegiatan gereja-Mu, khususnya kegiatan-kegiatan yang masih melalui virtual, baik itu kegiatan sekolah minggu, kegiatan PA, kegiatan PHD. Bapa, biarlah parsaoran kami itu tetap berkenan, karena kami yakin dan kami percaya barang dua atau tiga orang berkumpul atas nama-Mu, di situ Engkau ada. Kami juga mendoakan, Bapa, untuk jemaat-Mu yang saat ini sedang sakit, baik itu terbaring di rumah sakit maupun di rumah. Bapa, lawat mereka satu per satu, temani mereka satu per satu, pegang tangan mereka satu per satu ya Bapa, sehingga mereka boleh semakin pulih, dan Bapa, kami rindu untuk bersekutu dengan mereka. Terima kasih Tuhan. Akhirnya Tuhan, kami mohon ampun atas segala dosa dan kesalahan yang telah kami perbuat. Di dalam nama Yesus kami telah berdoa dan mengucap syukur. Jadilah kehendak-Mu. Amin. Marende ma hita sambil pamuhupelian 1A, 1B. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Barita na uli hata ni Debata jamita di hita di minggunta sadari on, tarsurat di buku Markus bindu 7 ayat 17 sahat tu 23. Jadi dung muli ibana jala holang sian natorop i, disungkun angka siseanna ma ibana siala umpama ondeng. Gabe didok ma tu nasida: Asa dohot do hamu hape so mangarti, ndang dapot rohamu, na so tarbahen ramun jolma bahenon ni nasa na ro sian ruar tu bagasan ibana. Ai so manang bongot i tu bagasan rohana, tu butuha do i laho. Dung i bolong do i muse tu inganan na soding, asa gabe ias do saluhutna sipanganon i. Alai on do, na ruar sian jolma i, i do mangaramuni ibana. Ai sian bagasan, sian roha ni jolma i do ro pingkiran na jahat, parmainanon, panangkoon, pamunuon, pangalangkupon, pangahution, hajahaton, pangansion, pargalombuson, panorgangon, panginsahion, ginjang dohot neang ni roha. Na ro sian bagasan do saluhut angka hajahaton ondeng, jala angka i do na mangaramuni jolma. I ma sahatna. Adong do ende ni si Nahum mandok lirikna sebahagian. Malala rohangki, nda marsalaon ateatengki, binahen ni arsakhi, tu dia ma ahu. Klimaks ni ende i mandok, ai mate marsak ma ahu. Kontradiktif dohot epistel Andung-andung bindu 2 i. I sada na mardongan, na marhamlet. Ro hamletna i. Di hata Batak didokkon hasoloan ni rohangku. Di hata Indonesia kekasihku. Sampe dua hali. Ketika kekasihnya datang seperti rusa yang melompat-lompat girang ceria, lalu kemudian melihat dari jendela, mengintip dari balik terali atau jeruji, begitulah sang kekasihnya datang, sehingga yang menunggu menantikan itu bersukacita. I ma roha, hasoloan ni roha, kekasihku di hata Indonesia. Itulah hati. Kalau hati sedih, berduka, bisa menimbulkan berbagai macam yang negatif. Kalau hati gembira, riang, bisa menimbulkan hal-hal yang positif. Di hata Batak, roha. Di Padan na Robi, 3249 hali. Di Padan na Imbaru, 1539 hali. Alai di hata Indonesia, hati, Perjanjian Lama hanya 1200-an, Perjanjian Baru hanya 400-an, tidak genap 1700. Tapi terjemahan bahasa Batak roha hampir 5000 kali disebut-sebut. Hati, itulah suneidesis menurut halak Gorik. Hati, roha, i ma na nidok ni halak Batak pangkilalaan. Hati, roha bukan mind, bukan otak. Alai roha adalah cenderung menunjuk ke jantung, bukan ke hati atau heart. Alani terjemahan di bahasa Inggris, roha diterjemahkan dengan jantung atau kardia, bukan ate-ate, alai jantung. Molo mallobok tarontok, roha do i. Seorang ibu di kampung jauh di sana, mallobok tarontokna, lain dari yang biasa. Lalu kemudian dia merenung. Dalam visinya dia melihat putranya yang jauh di pelosok sana merantau, bergulat dan bekerja keras, menahan berbagai tantangan. Sebab itulah putra sulungnya nekat dan tekad dan yakin harus merantau dan harus sukses. Ibu ini di kampung sana taroktokna mamereng marsahit anakna i. I do panggoaranna i, sibulang-bulanganna i. Lalu dia berdoa siang dan malam, bersujud, minta kepada Tuhan, "Asi roham, Tuhan. Palua anakki, pamalum ibana." Putranya sembuh. Seorang bapak mallobok taroktokna. Apa yang terjadi? Berita dukacita. Itulah hati, i ma roha. Angka ahli psikolog dohot ahli kesehatan, di dia do roha i? Lalu mereka mencoba meneliti dan berbagai Kesimpulan mereka sebutkan, antara jantung dan hati dan paru-paru ada diafragma. Diafragma ini, itulah yang disebut istana hati, istana jantung, istana ni roha. Alani do, roha bukan sekedar jantung, roha bukan sekedar organ tubuh, alai roha sasintongna i do tondi. I do na godang dipatorang Jesus. Ro Parise, Saduse, mangan piga-piga halak siseanmu, ndang jolo diburi tanganna. Najis, ninna. Ro Jesus mandok, ai kan nunga tarsurat di buku ni si Jesaya, paboa ndang soal mangan, ndang soal mamuri tangan. Bibirmuna do mamuji Debata, alai anggo rohamuna tumundalhon Ibana. Bibirmu memuliakan Tuhan, tapi hatimu tidak. I do hamu. Umporlu do di hamu adat mamuri tangan sian Debata sandiri. Adat mamuri tangan i hasomalan ni jolma do i, umringkot do di hamu i sian memelihara dohot mangulahon uhum ni Debata. Boasa songon i dohononmuna, ninna Jesus. Dung i ro ma Jesus, bongot ma tu sada jabu, disungkun sisean i na. Ai aha do lapatan ni na nidokmi? Bah, ai hamu pe hape ndang dohot hamu mangarti. Dung i didok Jesus ma, anggo sipanganon masuk sian baba. Ndang tu roha i sahat, tu bagasan butuha do i. Dung i dung sahat tu butuha, ruar ma tu inganan na soding, di hata Indonesia ke jamban, di hata Gorik skubala, ampas. Ndang i persoalan, hudok ma tu hamu, semua makanan halal. Si Paulus mandok, sebab kerajaan sorga bukan soal makanan dan minuman, tapi soal kebenaran. Molo diallang ho pe manang so diallang ho, ndang gabe menentukan valensi ni haporseaonmu i, manang potensi ni haporseaonmu i sipanganon dohot siinumon i. Pangan ma molo denggan, inum ma molo tabo. Jadi sipanganon dohot siinumon i tu butuha do i sahat. Dung sahat tu butuha, haluar ma tu pudi-pudian. Ndang tu roha i. Persoalan ninna Jesus, sian roha on do aha na haruar sian roha i. Apa yang diproduksi oleh hati? Di Galatia bindu 5, si Paulus mandok adong do sia parbue ni tondi. Haholongon, halambohon, las ni roha, dan seterusnya. Jesus di buku Markus bindu 7 on mandok 12 angka na roa na ruar sian roha i. 12. Mulai sian panangkoon sahat tu neang ni roha. Neang ni roha di hata Indonesia kebebalan. Kebebalan di hata Inggris hard, kekerasan hati. Adong do halak didok keras kepala, ndang i. Keras hati. Jogal, sijogal roha. Angka i do na ruar sian roha. Jala i do mambaen gabe ramun jolma i, ndang soal sipanganon i, ninna Tuhan Jesus. I ma jamitanta on. Naeng mangido hita, boha do hita manjaga rohanta? Bagaimana kita memelihara hati kita? Betul. Tema ni jamita on di almanakta i didok, Tuhan memelihara hati. Debata do mengelola ateatenta. Alani do sebetulna didok parpsalmen i, nunga didodo Ho rohangki, ditingkir Ho bornginna i. Dilala Ho do ahu, dilala. Dilala lapatanna diadu. Rohanta i Digaor buti. Hape ndang adong jumpang ho. Hupompangi do angka pingkiranku, asa unang mangalaosi pamanganku. Roha i ma pabrikna, pamangan i ma mangkatahon. Orang yang marah nan tarrimas, detak jantungnya akan berada di antara kitaran 100 sampai 175. Orang yang berolahraga di atas normal, maka birama dan denyut jantungnya adalah 90 sampai 170. Orang yang marah, adrenalinnya akan keluar, hormon adrenalin berlebihan, maka dia bisa kolaps. Halak na muruk jala tarrimas, i ma na ginoaran hormon krinelin manang kortisol akan keluar berlebihan, dan orang itu akan stres. Angka psikolog dohot psikiater, termasuk beberapa angka dokter ahli, mandok kalau hati, roha, jantung, kardia itu tidak normal sekian tahun, sekian lama, itu bisa menimbulkan jantung koroner. Alani porlu do memelihara hati. Kalau kita tertawa, kalau kita tersenyum, kalau kita bisa mengampuni kesalahan orang lain siapa pun, kalau kita bisa menolong orang lain, walaupun kita adalah orang yang tidak kaya, tidak pintar, tidak pandai, tidak punya banyak hal, tapi kita bisa merogoh kantong kita, menolong orang lain yang sangat membutuhkan, maka hormon positif akan dipercik-percikkan oleh otak, lalu tubuh kita akan menjadi gembira. Kalau hormon ini juga dipercik-percikkan, tapi akibat kemarahan, akibat kedengkian, akibat kejahatan, akibat penipuan, hormon itu akan menjadi negatif, maka kita akan sakit. Didok umbahen na didok Jesus, martuan do halak na mangalehon sian na manjalo. Adalah lebih berbahagia memberi daripada menerima. Molo holan na manjalo hita, jantung kita akan berdebar-debar lebih cepat. Alai molo sai tongtong kita membuka tangan, melepaskan apa yang ada dalam diri kita, kita akan sehat, lebih sehat daripada yang menerima. Adong do halak Cina, Li Chin. Katanya umurnya 256 tahun. 120 tahun umurnya, sejak itu dia tetap kontinu berlatih olahraga qigong. Ketika dia berulang tahun yang ke-175, Kaisar Cina datang memberikan persembahan kado. Kepala kampung tempat tinggal Li Chin bertanya, diundang makan pada satu malam, lalu ditanya, "Suhu, aha do mambaen boi ganjang umurmu?" Lalu dia menjawab, "Duduklah seperti kura-kura, berdirilah seperti kuda, dan berjalanlah seperti merpati." Boha do merpati molo mardalan? Mangegoli do i. Berjalanlah seperti merpati. Bukalah tanganmu, bukalah hatimu, berilah siapa pun. Umurnya 256 tahun. Satonga ni pe nian umurta ate, nga berengonta be 50 tahun na naeng ro. Ndang adong be covid. Alai anggo sitaonon torus do. Alai sadia ganjang pe umurta, boha do mengelola hati asa gabe roha na denggan. I do na nidok ni parpsalmen i. Borngin na i dilala ho rohangki, dilala, diaduk, mana yang tidak beres supaya dibuang, mana yang baik supaya terus dikembangkan. Raja Salomo i ma jolma na umpistar di portibi on, na jolo sahat tu sadari on, marsogot sahat tu na naeng ro. Ai didok do, ndang adong jolma na umpistar sian ho saonnari dohot na naeng ro. Sude parhataan diboto ibana, ndang holan hata ni jolma, hata ni bulung-bulung pe diboto ibana, hata ni gulak-gulak pe diboto ibana, hata ni lumut pe na longkot di dinding ni dolok-dolok i diboto ibana. Dia bisa berbicara. Alani do dalam ilmu zoologi dohot ilmu biologi adalah nama-nama binatang dan nama-nama tumbuh-tumbuhan kebanyakan diberi oleh Raja Salomo. Orang dari Etiopia, orang raja-raja datang berminggu-minggu mendengarkan pengajaran Raja Salomo itu. Hikmat, kebijaksanaan, wisdom, angka parbinotoan, sude diboto ibana. Aha didok Raja Salomo? Tung ise ma na hum mandok, nunga tung huurasi rohangki. Aku bersihkan hatiku. Siapa yang bilang? Nunga tung iangas ahu sian dosangku. Apakah saya sudah bersih dari dosa? Sebersih apapun roha, ndang boi. So mardosa hita. Ise do haroa mangurasi roha i? Ndak ada kekuatan kita, hanya Tuhan. Alani, berilah hatimu, lehon ma roham tu Debata. I do umbahen na didok Raja Salomo i, ale anaha, lehon ma roham tu Debata, jala oloi Ibana. On do persoalan nuaeng. Boha do hita mengelola hati dalam situasi covid on, pandemi on? Kita harus mampu. Molo adong tantangan ro di jolo ni pintunta, unang pintor marpingkir hita, boha do mangalo on, boha do mamuruki on, boha do manonggak on, jangan. Pelihara hatimu, jaga hatimu, kelola hatimu. Siapa orang yang bisa mengelola hatinya, itulah yang sehat dan itulah yang menang. Orang yang bisa mengelola hatinya akan berkata dalam hatinya, di bagasan rohana, Tuhan, parsahalai ahu. Urupi ahu. Lalap orang naung songon santabi panangga manggonggongi di jolo i, dia tenang, diam. Lalu dia dengarkan. Sesudah lama mendengarkan, lalu dia bicara. Pendek, sedikit saja, orang itu menjadi tenang. Molo ro amanta sahat di jabu, dibereng inanta i nga songon na asing simalolongna, nga songon na asing panonggorna, hati-hati. Molo nunga tarbege inanta i muruk, tunggu, jangan dibalas. Tumagon ma laho amanta i haruar muse. Itu menjaga hati. Demikian sebaliknya. Boasa terjadi porang, sumberna nion do. Boasa terjadi pembunuhan, nion do. Boasa terjadi hawa nafsu, perzinahan, percabulan, kedengkian, ginjang ni roha, panangkoon, dohot lan angka na asing ini. Ada penjahat besar 10 orang. Pembunuh berdarah dingin tiga orang. Ada penipu 10 orang. Semua dibawa dari penjara ke psikiater, dites. Jantung mereka yang 23 orang itu ternyata lebih normal dari orang lain. Orang lain yang bukan narapidana, bukan penjahat. Bah, antong tumagon do manangko, lebih tenang do roha hape. Antong tumagon do margabusi, unsonang do hape roha, ninna. Tidak. Itu adalah semu. Kenapa begitu? Orang itu sudah kehilangan hatinya. Ndang adong be ate-atena, ndang adong be rohana, nga mintop palitona, ndang adong be mangkuling di ibana esensi ni hajolmaonna, hadirionna, nga mago be, nga punah, nga mintop. I do umbahen na didok, tidak ada lagi hatinya. Ndang songon i hita. Kadang jantung kita berdetak lebih cepat, kita kelolalah supaya tenang. Aha ma tindak na parjolo? Bukan minum. Aha ma tindak na paduahon? Bukan makan obat. Aha ma tindak na patoluhon? Bukan melentangkan tubuh. Aha do tindak na paopat? Bukan menghirup napas oksigen sebanyak-banyaknya, menahan dalam dada, kemudian mengeluarkan pelan-pelan. Itu semua bagus. Tapi tindak pertama dan terutama, bereng Tuhan. Lalu pegang dadamu, Tuhan, asi roham. Ramoti rohangku, jantungku. Ndang tadokkon, asi ma parminotoanmu. Tuhan, asi ma hagogoonmu. Tuhan, asi ma habisukonmu. Tuhan, asi roham. I do umbahen na gombaran ni Debata, gombaran ni Tuhan Jesus, bukan menunjukkan hati, bukan menunjukkan tulang belulang, bukan menunjukkan isi dadanya, tapi adalah jantung. I ma Tuhan i. Hita marroha, hita martondi, kita memiliki kardia, kita memiliki hati. Tuhan juga memiliki hati. Alani tu Ibana do hita, i do umbahen na didok, Tuhan memelihara isi hati. Hata Batak, Debata mangaramoti rohanta. Selamat mengawal hati kita. Mulak ma hamu tu jabu. Unang bereng hamu sude. Unang tangihon hamu sude. Unang pangkilalahon hamu sude. Tapi dengarlah suara hatimu. Sebab hatimu adalah roh. Hatimu adalah Tuhan. Amin. Mauliate ma Tuhan. Asi roham. Jaga ma rohanami. Asa marparbuehon angka na denggan na boi ruar sian pamangannami, na mangkorhon las ni roha di hami di dongan, di sude, lumobi las ni roha di Ho. Marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Marende ma hita, laos tapapungu ma peleanta. Jongjong ma hita. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Atas goar ni parhalado HKBP Mampang Prapatan, hami pasahathon selamat hari Minggu, horas, syalom, Tuhanta ma mamasumasu hita. Sahali nari, syalom.